Sa ma vedi eriti totta se tu vaga offrit kaasa peale tassid seal kuradi. Kui nii hull olukord on, et vaja ta nõu seal kuskil telega, no mis asja, palju hull, see on palju ohtlikum, ma arvan, et see olukord, see kohtel on ohtlik, kes olukord hakkab ja ringi lendab selle kõrge. See on üks asi, see kohtlik, no tegelikult öeldakse, et teab ainult kaks inimest teab selle poolse, tead. Presidenti ja ma ei tea, kes siis see kuradi kaitseminist. No ma saan aru, et Putin võib niimoodi tasemel olla. Aga mis mitme maa inimesed on nüüd nii targad, et nemad võivad otsust langetada, ka et maailma seda alustada või mitte? Ongi jah, aga tegelikult on. Aga ma ei tea, siis on need poodid muudetud, kui uus president, vana president ju ka peaks teama. Ei, aga need iga muudetakse. Ei, ei, see kõik muudetakse, jah? Muudetakse. Aga niimoodi kuradi vanamehe jäsaka kätte antakse tohutu. Ta on mõige. Ja nii on tark värk, et ma panin ühe tüübi ja üks tüüb saab, kui ta mõistlikult vastu peab, on lõpuni. Ei ole midagi. Kui lõniks läheb, üheks on maha või likvideeritakse. Ja ikka veel mingi turvavärk on ka veel. Ma öeldakse küll presidenti, kaks inimest pidi jälle teadma, et tuuma lõgva võti on, noh, see kohvus. See on sümboolne on see, kui läbi kohvus. See on sümboolne kohvus.